Больничный комплекс строительствота бу быйыл декабрь ыйга түмүктэниэхтээх. Бу күннэргэ ылан улахан оборудованиелар кэллилэр. Хаам основной ИВЛ аппараттар кэллилэр, 5 штука. Онтон бу неделяҕа поставщиктар телефонна дьыбыттарынан икки улахан фура мебель кэлиэхтээх диэн, уонна бу күннэргэ аҕаланнар, онтон ман барытын ыллаҕына биһиэхэ таган под ключ туран биэриэхтээхтэр. Та бу күннэргэ та отделката иһин барыта таһынааҕы үлэтэ бүтэн баран билигин иһинээҕи үлэтигэр күс көллүһэ дьыллар подрядчиктар дизайн проект ити хакастаабытын быһыытынан ыллаҕына иһинээҕи колеровкатын уонна туохтарын палата палаталарбыт өҥнөрүн таһынааҕы көрдөрбүт кинилэрин по дизайн проекта кинилэр оҥорон бүтүрүөхтээхтэр. Уонна модернизация программатынан быйыл детскай поликлиникабытыгар хаҥа массыына кэллэ. Бу кэлэн уже кэллэ-кэлэ этажа үлэтигэр таҕыспыта. Билигин уже улахан активно вызовтарга сылдьар быраастарбыт, фельдшердарбыт уже обслуживанияҕа биир бу хаҥа проект быһыытынан служба здоровья диэн туһунан бэйэтэ брендированный массыына манна сүүрэкэлии сылдьар диэн тиэханада. Ол таһынан быйыл Бөтүҥ нэһилиэгэр сүрү биир сыһылаҕа улахан открытие буолуохтаах. Онно Бөтүҥ фельдшерско-акушерский пууммутун ыллаҕына эмиэ арытыыта буолуохтаах, арыллар үөрүүлээх майгыта буолар. Ото бу күннэргэ ити иһинээҕи комплектованиетын, иһинээҕи оборудованиетын ити эмиэ кэлиттээн оружие таҥаһа дьэ бу кыра-кыралаан уонна сүрү биирискэ уже арыйыахпыт.